Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah July ni 24 tlawngkai ni li zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai theih ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Champhai YMA in raltlan pawl thlun ding dan thar an suah. Ralhrang 15 an thi. July thlahrek sungah ralhrang 70 mipi ralkap hnenah an tlanlut. Ralbawi pahnih telin ralhrang pali an thi. Thailand le Cambodia karlak ramri ah doawknak sosang. Thailand mipi minung 11 an thi zo ih hriamhma ngah khal an tam timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Champhai YMA in raltlan pawl thlun ding dan thar an suah. India ram Mizoram ramkulh Champhai pengkulh sung um Myanmar raltlan pawl in raltlan an si sungah miphun zawng in pawlkom thar siseh, kawhhran thar siseh, nan din lo ding ti pawl telin raltlan pawl thlun dingmi dan thar pawl Champhai pengkulh YMA in thu an suah. Mani sun July ni 23 ah khan Sub Headquarter YMA Champhai Coordination Committee ih a ṭum 22nak meeting an nei ih Champhai pengkulh sung YMA department zate in raltlan thuhla pawl ah bangran ten hmalak a si theinak dingah dan tuah ṭul thu an relkhawm ih mani sun ah khan raltlan pawl hrang dan thar an suahmi a si. Cuih dan thar an suahmi sungah cun raltlan pawl in an umnak veng tinkim ih ṭuanvo neitu pawl hnenah hmin cazin an pe thluh ding ih Myanmar ID card pawl khal ṭuanvo neitu pawl hnenah an ap ṭheh ding. An ram dan le vengsung dan pawl ṭha ten an thlun ve ding ih dan buartu pawl parah hmalaknak a um caan khalah zianghman an ṭong thei lo ding. Raltlan pawl veng dangah an ṭhawn duh asile an umnak veng YMA hnenah theihternak an nei hmaisa ta ding ih raltlan pawl in kawhhran thar an din lo ding. Miphun zawng in pawlkom thar khal an din lo ding. Raltlan pawl in a cozah le tualsung mipi in an duh lomi rit thei si tham lo dingah le a thamtu pawl cu dan vekin thawngthlak an si ding. Cun thawnginn in an suah hnu khalah an ram ih kuat tlung an si ding tlunah an zuk pawl khal online parah tarlang ṭheh an si ding. Cutivek thotho in a cozah hnen ihsin siannak dil ṭulmi sumdawnnak hmuahhmuah raltlan pawl in an tuah thei lo a si. Inn hmun le lo ram khal an nei thei lo a si. Tlanglo te khal an tuah thei lo a si. Cun poimawh thupi tuk a um lo ahcun zan sim hnuah pawl leng an suak lo ding. Raltlan pawl lakah mithi an um ih veng sung ih phum an ṭul asile mikhual vekin phum an si ding ih ralnak lawngte khonsak an si ding, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang 15 an thi. Makui ramṭhen Pakhuku peng Mitchi khuapi ah tualsungmi pathum thatin inn 200 hrawng nawkkangtu hmunram nor ralhrang pawl an rak donak ah ralhrang 15 lenglo an thi, tiah Pakhuku pengkulh Pakapha Company 5 thupuangtu Ku Sing in a sim. July ni 14 zinglam nazi 9 hrawngah Pakhuku peng Awngta Biusawṭhi khua ah mawṭaw panga thawn ra thleng Pakhuku hrambun Division 101 ih ralhrang Biusawṭhi pawl le Ngiang U peng lam ihsin lawng panga thawn Cunkali khua lam ih lut ralhrang pawl an kom aw ih ralthuampi kap phah in Mitchi peng Ngiangpin uksuh, Ngiangpin khua le Nankat khua pawl an luhcilh ih inn pawl an awr. Ngiang U ihsin Cunkali khua lamah lawng panga thawn ralhrang bur khat an ra. Awngtaya Biusawṭhi khua ihsi khalin bur khat an ra. Himi pahnih an kom aw ih khua an luhcilh. An zaten minung 100 hrawng an si ding. Khuasung an luh cu zinglam ah a si. Thahtongtu pawl hi kum 50 luan hrawng an si. Kannih cun khuasung mipi pawl kan rak runsuak cia zo. Asinain an caw pawl an seher tuk ih rawl an va pek lai ah ralhrang pawl thawn an tong aw ih an rak thahmi a si. Ralhrang pawl in inn an nawhkang ruangah a si Nankat khua ihsin inn 47, a nau Nankat khua ihsin inn 63 le Ngiangpin khua ihsin inn 84 a kangral thluh ih ralhrang pawl ih thahtak pawl cu Cipin Kung khua ihsin U Ṭhi Caw, a nau Nankat khua ihsin U Wan Ṭhi le U Su Min pawl an si. Hitivekin mipi menmen that ih inn urkangtu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in July ni 14 simlam nazi 6 hrawngah pel in an va kap ih kap hnih kah awknak minit 45 hrawng a suak. Hi ṭum ah ralhrang 15 tlun an thi ih 14 hrawng in hriamhma besia tuk an tuar. Ralhrang lam an tuar nat tuk ruangah mithi ruang le hriamtuar pawl la in an ratnak lam zingkil tein dong an sip kir thluh sal. Doawknak sungah kan mithmuh rori hmanah tampi an thi. An zatein 15 tlun an kim ding. A thupte pel ih va kap kan si ruangah tampi an thihnak a si. Mithi ruang le hriamtuar pawl cu Ngiang U lam le Mithila lamah lawng thawn an hei thiar. Mithi ruang paruk cu Ngiang U lamah an urkang tiin sunglam in in rak sim. Kan va kah ve tein dung an sip hngal, tiah Ku Sing cun a sim. Mipi pawl dinhmun in ralhrang pawl an rat caan ih kan lo hruaisuah a si le nan rak nuar lo hram ding. Thusim lungtein nan rak suak cio hram ding. Culo a si le thihlonak tiang kan ton phah thei. Cun kanmah dothlengnak hriamkai lam khalah ṭulsammi tampi kan nei ve ih himi zawnah in bawm cio hram uh. Kannih khal in ralhrang pawl kan do peh vivo ding, tiah Ku Sing cun a sim bet. Hi raldonak cu Pakhuku pengkulh Pakapha Company 5 Iyadawng, Pakhuku pengkulh Battalion 8, BLY Pau Pakapha, Pakhuku pengkulh Battalion 13, Pakhuku peng Nemi Ṭit Pakapha, Red Giant Bu Aung Caw, Alindan Guerrilla Force, YGF, Tiger Warrior Force, TWF le King Fighter pawl ṭangkhawm in an va domi a si ih, paralṭha minung pakhat in hriamhma fate a ngah ve thu theih a si. July thlahrek sungah ralhrang 70 mipi ralkap hnenah an tlan lut. Tuikum July thlahrek sungah ralkap kawngsil suahsan in mipi ralkap hnen ih ra tlan luttu pawl hi minung 70 an kim zo ih ṭhenthum ṭhenkhat pawl cu ralkap mithar hlir an si, tiah People Goal in mipi an theihter. People Goal in cazin an lakmi sungah cun ralkap kawngsil suahsan in mipi ralkap hnen ih ra tlan luttu pawl hi July thlahrek sungah minung 70 an kim zo. Mipi ralkap hnen ih ra tlan luttu pawl cu ralhrang ralkap minung 48, palik minung pali, Pitu Sit minung 18 pawl an si. Ralhrang ralkap minung 48 pawl lak ihsin minung 26 cu ralhrang in an duh lo na cingih an kaihmi ralkap mithar pawl an si. Ralkap kawngsil suahsantu pawl cu Sakai ramṭhen ihsin minung 31, Tanintai ramṭhen ihsin minung 14, Chin ramkulh ihsin minung 11, Yangkung ramṭhen, Manli ramṭhen, Naypyidaw, Paku ramṭhen, Karen ramkulh le Makui ramṭhen ti pawl ihsin minung 14 an si. 2025 January thla ihsin June thla zarh hnihnak tiang ralkap kawngsil suahsan in mipi ṭaang sungih ra tlan luttu, ralthuam thlaktu le ralkaih pawl hi 1643 an kim zo, tiah an tarlang. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil in duh lo na cingih an kaihmi ralkap mithar pawl dinhmun in caan ṭha nan neih ve tein mipi ṭaang sungah ra tlan lut lo li uh ti khal in NUG cozah in forhfialnak an nei. Tu hi ralkap kawngsil in a ṭum 16nak Pitu Sit training thawk sal an tum ih Manli khuapi sungah cun mino pawl camcaw fung an zukter rero zo, tiah khuami pawl in an sim. Ralbawi pahnih telin ralhrang pali an thi. Sakai ramṭhen Monywa khuapi sungih ralhrang check gate an donak ah ralbawi pahnih telin ralhrang pali an thi, tiah PDF hotu Kuku in a sim. July ni 22 sun hnu nazi 3 hrawngah khan Monywa khuapi sung Yiu fangfai dawr ih ralhrang check gate cu tualsung hriamkai pawl in hmun le hmun ih an va kahmi a si. Hi doawknak ah check gate hmaiah to in phone rak thamtu ralhrang bawi pakhat, palik officer pakhat le tangka khongtu ralhrang pahnih an thi ih 79 mm bom ih pe ngahmi ralhrang pakhat in hriamhma besia tuk a tuar. Doawknak suah lai ih motor veivah an tam tuk ruangah mipi pawl dinhmun in ralhrang check gate kiangah ṭul lo pipi in nan veivak lo ding. Bulpak motor pawl khal in thlalang nan thlak thluh ding. Ralhrang check gate kiang ih veng pawl khalah zansim hnuah ṭul lo pipi in veivak lo dingah le lehhnu lam khalah ralhrang pawl kan do peh vivo ding, tiah PDF hotupa in a sim. Thailand le Cambodia karlak ramri ah doawknak a sosang. Thailand mipi minung 11 an thi zo ih hriamhma ngah khal an tam. Thailand le Cambodia karlak Tuizing ihsin ramri ah nasa tein an kap aw ih Thailand lam minung 11 an thih zo tlunah hriamhma ngah khal an tam, tiah media pawl in an tarlang. Cambodia lam in missile pawl an rak hmang ih mipi an tamnak sizung, tlawnginn le datsi dawr pawl an rak kap. Cambodia ralkap in BM-21 missile pawl telin ralthuam a phunphun an rak hmang ih leitlun ralkap dan an pahbal a si. Mithi pawl ah nauhak khal an tel, tiah Thailand lam in an sim. Cambodia lam khal in Thailand ralkap in ram pahnih lungkim tlangmi pawl pahbal in jet fighter an rak hmang ih leitlun ralkap dan an buar ruangah UN Security Council ah kan thlen ding, tiah an sim ve. Hi thu thawn pehpar aw in Thailand ralkap thuphuangtu cun F-16 jet fighter paruk kan thlah ih Cambodia ralkap camp pahnih bom kan thlak. Kan tumtahmi target pawl kan kap fuh thei, tiah thuphuangtu cun a sim. Cambodia ralkap cun Thailand vanzam pawl in mipi veivahnak lamzinpi pahnih an kap. Cuih tlunah Thailand lam in Cambodia ram ah ramri kan in vanzam an rak hmang. An cangvaih dan hi kan dokalh a si, tiah Cambodia ralkap cun an sim. Cambodia PM cun Thailand lam in ralthuam hmang in in do hmaisak ruangah hril ding kan nei nawn lo ih thungrul kan si, tiah a sim. Thailand ralkap in thusuah an tuahmi ahcun tuihni July ni 24 zingpit ihsin Cambodia lam in ramri um Thailand ralkap camp an rak kah hmaisak ruangah kah awknak suak a si, tiin an tarlang. Thailand le Cambodia an do awk ruangah ram pahnih ramri um Myanmar hnaṭuan pawl fimkhur tein kan um a ṭul. Cun ralbuai ruang ih harsatnak tongtu Myanmar mi pawl khal in an thil tonmi hi direm zawng in kan rak um lo ding. Nan ton taktak lawngah nan thei fiang ding. Kap aw rero ko uh ti vekin online parah ca kan ngan lo ding. Hi vek hi ṭihnung um zet a si. Na catarmi ruangah Myanmar mi zate in kan tuar phah thei. Kan catarmi pawl hi Thailand pawl khal in an hmu thluh ve ih buainak dangdang suakter thei a si. Hi ralbuainak ah Thailand ih thleng Myanmar mi pawl umdan kan thiam a ṭul, tiah Thailand ih thleng Myanmar hnaṭuan pawl bawmtu Ku Ye Min cun a sim. Tufang hi Thailand le Cambodia karlak buainak a sosang sinsin ih Thailand ih thleng Myanmar mi pawl siseh, Cambodia ih um Myanmar mi pawl siseh, fimkhur tein kan um a ṭul. Cun ram pahnih karlak buainak ah hin umtlan dan kan thiam a ṭul. An buainak luar sinsin ding zawng in online par khalah ca kan ngan lo pei, tiah NUG thuphuangtu U Ni Bung Lat in forhfialnak a nei. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.